Дала ховш дола хӀама наха къайладаккха вӀаштӀехьадац. Укх мехка ма волча сага хов, е Бембулат, укх къаман, укх мехка, укх вай республикашта цаӀ ший, цаӀ Ӏадала санна. Оал хӀанз ер республика хьаеш хиннав, ер республика хьаяьр из ва. Ший безам болчо ший безам бар дувцаргда. Дийнахьа сарралца дӀаволавенна, юха сайре кхаччалца. Республика хьаяьр ер ва. Дог лазаш дукха нах хиннаб. Дала гешт долда тхона. Ер мехка къонах вар. Ер вар ала, иштта дӀаваьннав вайна юкъера ала йиш йолаш Дала. Укх дунен чу массаза вахаргволаш кхелла саг вац. Даьла возалора, Даьла воккхалора. Аз сайна ховчох, со дийша саг вац, Ӏалам саг вац. Цхьа саг укх дунен чу, укх мехкара ваьнна, цу бакъча дунен дӀаваха вале, цхьа саг ялсмале вахар, ялсмале гӀоргвола саг ва. Цхьа из да, шозлагӀа, са дукхаза, шолжа тӀа, вӀашагӀдеттар, дукха хӀама хиннад. Из фу саг вар аьлча, цхьа дарж дезаш а, дунен хӀама дезаш а, рузкъа дезаш саг вар. Из цунна дийзар фу дар, ший мохк. Цунна дийзар фу дар, укх мехкара гӀалгӀа яхаш дола хӀама дӀадаргдоацаш. Из хӀама чӀоагӀа дар. Тахан вай дукхача наха, Дала гешт долда, Мусас аьлар, дукха нах хургба укхаза, ер мехка тезет да, хӀанз мара дӀахеза дац. Хургба, хургба, Дала аьннадале, хургба, ер цӀаккха вистхургволаш саг вац. Дала гешт долда тхона, Дала аьннадале, йистхургва со аьттув боале. Дала гешт долда. Веза везаш, мехка веза везаш, доккха хӀама да иштта дӀавахар саг. Дала гешт долда.